omongwano yomo nanyuomete nabwate mukaye nabwate family lakini emirimo agokora n'emirimo y'okurinda butuko igare security guard igare security man igare watchman ita diura nyare ko baruka lakini they are security nabo kumugana soldier security man igare soldier egokora butuko so igago soka kurumwaye saa 12 saa 1 ya monyora na lia soire egasi obo na ndo chagosoka kuruoro saa 12 ya mambia tali kobo butuko bugima so akaboko genda every day omweli bumutinyi gako egwe off ya matuka ane at least urati muka so mukaye gaigese bamenyete namanyete nga omusacho nega achire mirimo butuko okwira na mambia ekiagere gasi agokora gere sensitive to kore bacha kurwaro rake elinde ochigokora 1-2 na ndo manye kwira na banyora baibira barachirenda ringa ki kero kende batagite kubuna babune basoye kumbo musubati yoyo nabwate mpango wa kando nakuru olikagendete gasi yali ya butuko so omusacho oli bunasokira achire gasi igako sure omwakiresi obolinga ke kwa report ribuyanga akiora gongorora abo bia waika bintu byabande byabire oli omotebi na onde nabikira machoni ane bono nsabira abo mbura teri buyo koranga ngutwere butuko sambe kire jinguru omusacho oli bunakubutore imigo wakira mpango wa kando omotebi mirimo Oka. Inchuo. Etingira iganchuo. Musacho liocha. Ekabe naro. Musacho libuna kogende gasi. Mokaye gakoleto musacho moao. O musacho yo babuku bugamu aye kagosoka amaitenga bono nasoka saa 10. Oli gagocha kwikabuo aje gosensa moja bwa kire mambi go saa 12. Ekero bwakira at least arure gasi uriora aroba kabwakise omanya kugenda rituke limo umusachi oye watchman ekeragendo ike gasi igagenda onyore emergency omudosi oya kamotebinga igonta getonge kebande kiao ekiagere gentonkirenta getemba applyre igonta gete kebande kiao elinde nkoreki amu applyre mba applyre gosene medical cover nera taketaba beke bonsi bali bawo kole mirema se company ya security people abantu bawo kole gasio kwabusa nini akamate yasenga njobocha mwaja botuko mugasotingo konyora go karaire tagetontigere kebande kiao elinde krego soma mbi mokorobo kenyole so that onyore na rosi chikopi mbi tubirete tumba apply kamanya kobanga gebete kebandika akena gachukio ibona ekerebete kebandika musajuria kamote bono asenge nchuke betereti na indege ntekinta gete kwa apply bionsi na bakoli mirimo bane bonsi amo na koire ribaga minyoka actually akamurangirerie pikipiki akamote biti angwa kanere pikipiki ikiagera njaba kuri mirimo bane mirimo ntagete babe comfortable akamwakanere pikipiki botuko around saa 4 saa 5 emorete muganye aimokige bandira ande yasoke ande muirani bakasa koregasi amini usiamini Eric musacho liaga ikamwaye kiraika bwo yakachiwa kongonta no agwakira mukaye zimi mukaye taigo mokisimi agaite simi tari kwimukia ekiara atagete kugenda bweka atagete atume pikipiki mukaya ererie pikipiki kebande bona atagete yaenda bweka baka kaika muaye ajiwa gezimi aire namo igorre mukaya taigo mokisimi akachiwa kongonto murangu akaikwa bantu nkubugibare ime lakini monte oja koigora egabidi bona tulene chinguru oge nki kegendrete nyombaga ngomata baka itirisa chibekire chigiriri koru Merrick na roche no ni advisory nere ya ruetunga chitirisa to basa kubeka chigiriri kurume kiara mubasa korona bako banoro ibuo muliro ayo monye no sinywe soko tamera soka kamanya ko baitirisa china bochire nchirenga bunei my brother
musachuria gakongonta finally gabidi bono mukaya igore kiagera rio girigenderere abantu ngwichora bari nandi namanyete ng'omonto nari nyumba musachuria kuigora igora obosoa nyumba mukaya gaigusirie matechera nere when you are guilty ekekwanyoreka wikuichana. I mean when you are guilty lazima abantu bamanye ng'omonto oyo egento ngereke genderete confidence teyo wikama isanse ko there is a to kunyara kwenga ino manyete nseye. You cannot lie to yourself, you can't lie to Satan, you cannot lie to God. Agateba no, musachuria agateba no, kuna kitu nkiukuwagirisi mitori kuimukia nkiukuirega kuigore nyombe senjeri ngabune. Kashauri agateba no, manyi ngakamwanga. Agateba pana. Mungu anulia kangea kubuseni. Uetakire room okasoe bedroom. Kanyora muntu teyo lakini nchira uburere bwaroire. So, let me tell you, automatically, actually, ekero kwa buati ruyomba, gosota kete kuevisa, kuna ajona kuevisa nyaro. Because lazima to check nyaro. Lazima. Ngayo monta utangana ko check bra nyaro. Definitely. Aso le muchengai. Ese bedroom nga yure visa nga nyaro. Nyaro. Yeah. Musacho lia akamuleka nyaro kanyoro monto no aichire nyaro. Musacho ino aikira nsta kumeti nyaro. Musacho ino atwekirete nyaro no agirete. Aichanete. Bono mukano yeso chiteko kongera negente watchman ye yakolete. E watchman ye bwana iga ngusete tindo. Akamanya koere liyo musacho ulia. Akamongesa. Egento kiyoko kumi mukaya tali kukura no kukura. Nakiyokukura. Tali kotema kumubuata no kumubuata. Omaye tena baite to musacho ulia. Pako musacho ulia kakiranse. E watchman elie kaimuka epikipiki elie arengesika akalina akagenda bweko monyane paka sigetugia police. Agaka report police akateba nanya romo sacha nyomba nini na moitire basigari bakalina nera ndoba nere gocha. Muna bago ikoba kanyoro musacho uli okule. Bakabwato bono bakabwate sojeria. Bakarusino mobere bomo sacho uli nyagosira bakamuira mochari. Ekina kigachaka. Kinanke genderete mukaya bwente kobe witness mukaya ukandire go chikoba witness yasege koleke a watchman yeli bono necherera as we are speaking. Ekina kiaje nke genderete ke bwente kuruwe ruling and definitely pakachanyo oruna ligoso liugoita imeye county ya Nakuru mukaya gatamete bakabono taramanyeka sana tamamanyeka nesari aba nainde teboneti kwagenda somo subati onyomire egente kikwana ne chinguru gaki abasacha osondu bwese ontegerete to basikogenda somo subati onyomire osomo ese kondo bwese tegwa kana nyelenti ora enyorera mangana makongutanyare in short gaki mbiano no ligia ngao lakini basikogendo ende yange bekorito yange bekorito eriki gente kiuna kwage kwanire gonga gaki nonye litukeli mato basa kungaineka ogende bwo musubati ni gente kingeli gento kerera isi especially musubati unyomire bwana aina maguli yao korangelia I'm telling you gusege ntugete kebengo kobera kire teri bulbe konyomire ondu bwesi wemenyeti onyo musubati ke menyeti yote wakana lent tigana kuwa card butuku gwetoma anteni guchonyore igo montari nyomba so itidi honestly musacho yago itwembeo gaki anachituma sana anajituma ile familia yake kabisa ile familia yendere musubati aragire byenya bana baro bakore bije kabisa lakini kakale gasi boro bunenye kwemboka igabo tuko retatu bokendo boko mokengenta lakini nyomba arete to monto mwao bakongusana lakini rende musacho yige kera imugiti gitambu kira sama goita ara magoso na reto because nara mubikire to muchando no embono ile nara mubikire to muchando kogenda ale chera bono kisa mimi nachuliza mbona okay kwanyol rumo sacha nyomba brigadier does it mean musacho byo kubwata mamojo because bali ngo murugi ogo so muswatio tande tainga abune tagaso tali abune taibole so mete maswali ambayo tunachuliza sometimes na boko gechigunju musacha acha gukora nyomba oyero morenta ningo ine kiacha na kiaso atali abunete
so musacho na ana bwende take sabu ya gari aligereri atebe no ka wito musacho yondio osara ankili no nyina abantu kuruge kinyura pana pale abatebi go ignaigwa so serikali but let me tell you intunkeyo gongera kira rumo musacho nzeye ni ngumu bunanyo rumo musacho na mukaye naende bono mwaye in fact itaisareti bake bedroom yaye ngoro makere sometimes na makera basa kututuva maisopi tumetere jore control itakuwa ngumu sana ngoro makere kene kia mangana keroki